Fatzu deo, incoscio sa bicicreta e nci spiondio a domu a tipu silluru. Fatzu po intrai, su portali fiat serrau a passanti de aintru. E ita cosa, mi seu fatu. Sa meri candu nci bessit serrat a crai de foras, non nci podit ghetai su passanti de aintru. Duncas sa meri s'est acorrada in domu a sola. Ita s'at essi, dromida? Pìchiu su portali cun su tratallu unas cant'ortas e dda tzèrriu. Bianca! Bianca, seu deu, Pepi! Aberrimidda, ca ndi depu liai sa tolla de su lati. Ascutu beni, ma nemus arrespondit. Bianca! Bianca! Aberrimì, ca depu intrai po sa tolla. E nudda. Ita fatzu immoi? Mi seu fatu. Mi tocat a nci satai de pratzixedda. Acapu sa bicicreta Intru in su gotoninu de pabas, nci apicheddu asuba de sa sedda po atziai a su muru, e no m'atobiu faci po faci cun Paulinu Mannu, su meri de is tancas bascias, su massaju prus mannu de Maurra. Mi castiat de asuba de su muru, citiu, ndi satat a terra e mi puntat su didu a ogus de basciu. Tui no as biu nudda, chi nunca ti 'ociu. E a pustis si ndi andat a pei, sighendi su mori po su satu. Nci apicheddu a su muru e nci satu a pratzixedda. Calincuna cosa depit essi sutzèdia a Bianca sciarada, apu pentzau, poita scidia ca Paulinu Mannu e Giuanni Foxi si teniant a morti, ca un'orta a Giuanni nci ddi fiant fuidas is brabeis a bìngia de Paulinu e ndi dd'iant pàsciu tres giuabis de mona pronta a binnennai. Iant fatu piritziai su dannu a su barracellau, una cobenia iant stabiliu is piritus. Ma Paulinu non si fut acuntentau e iat promìtiu a Giuanni de si dda fai pagai. De sa ventana de s'aposentu chi donàt a pratzixedda, biu a Bianca mesu spolinca bistendi-sì. Mi cuu a pabas de sa mata de s'aranara e dda biu intrendi a sa saba e bessendi a pratza manna po aberri su portali. Chena de mi fai scoberri, torru a satai su muru e seu in su gotoninu. Acapu sa bicicreta e curru ananti de su portali. Scudu su tratallu a bellu a bellu e a pustis unu momenteddu m'aberrit Bianca. E ita cosa, Pepi, no ses abarrau in Marau a moddu? Giuanni m'at mandau a ndi liai un'antra tolla, ca su lati est tropu e issu si nd'est scaresciu. At nau ca est asuta de su stabi mannu. Fatzu po nci carriai sa tolla in su tellaju de sa bicicreta, ma Bianca mi castiat cun cussus ogus asullus luxenti luxentis e a mei m'ammoddiat is cambas. E ita tenis pressi meda? mi narat. Mi passat sa manu me is prantallonis a pabas, in sa nadia, propriu anca fiant scorriaus. E deu m'intendu aintru custa manu callenti corrovendi e custa boxi in origas chi pispisat, Pepi, Pepi, beni a s'aposentu ca ti pòngiu dus puntus.